Voy a venir a las 3 de la tarde. Me gusta. ¿A qué hora voy a venir? A las 3 de la tarde. ¿Van a estar aquí? Sí. No. ¿A qué? ¿A qué, hermano? ¿La escuelita de verano? Ah, yo no voy a ¿Qué me está la escuelita de verano? Ya, es que si no se puede venir. Todo decir que no trabajan. Bueno, van y... Oye, A mí no me qué bonita llamó se ve con la ni luna, una ¿no? muñequera. ¿Por qué? Ay, me tocaron. No me gané ni una pulsera. Yo menos. Yo le dije. ¿Van a jugar ustedes? No. Yo también.